Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, Фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Уӕрӕсейы наукӕйы боны кадӕн Дзӕуджыхъӕуы наукон центр сарӕзта кадджын ӕмбырд. Архайдта дзы Сергей Меняйло дӕр. Цӕуыл ӕрныхас кодтой? Хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатӕ, социалон службӕты куыст ӕмӕ медицинӕйы уавӕр Алагиры районы цардыл ӕрныхас кодтой парламенты рацӕугӕ ӕмбырды. Зӕронд уӕлӕдарӕсӕн цы кӕнгӕ у? Иу адӕймаджы нал хъӕуы, иннӕ та йӕм гӕнӕн ис ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Куыд ис дыккаг цард дзаумӕттӕн балӕвар кӕнын? Радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Ногиры хиды рацарӕзты куыстытӕ дарддӕр цӕуынц. Специалисттӕ удуӕлдайӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй архайынц, цӕмӕй объекты цалцӕг тагъддӕр фӕуа. Архайд бынаты федта Сергей Меняйло. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц Терчы галиу былгӕрон Ногиры рдыгӕй. Фидӕны хиды ӕртыккаг цӕджындз ныридӕгӕн фидаргонд ӕрцыд. Рахызтысты цыппӕрӕм цӕджындзмӕ. Проектмӕ гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй уыдзысты ӕхсӕз. Ног хид уыдзӕн уӕрӕхдӕр, афтӕмӕй ацы уаццаджы фӕндаггон змӕлд уыдзӕн ӕдасдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, хиды рацарӕзтӕн фӕрӕзтӕ радих кодтой бӕстӕйы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Хицауадӕй бар нӕ райсгӕйӕ бирӕ адӕмы архайдимӕ акцитӕ аразджытӕ цы хуызы ӕфхӕрд цӕудзысты, уый тыххӕй цӕрджытӕн хъусын кӕнын дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта Сергей Меняйло. Ууыл ныхас цыд терроризмы ныхмӕ къамисы ӕмӕ оперативон штабы иумӕйаг ӕмбырды. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахсджиаг у ӕппӕты карздӕр мадзӕлттӕй спайда кӕнын, цӕмӕй республикӕйы ӕдасдзинады уавӕрмӕ цӕстдард цӕуа ӕнӕрлӕугӕйӕ. Уымӕй уӕлдай дзуапдӕттӕг органтыл ӕвӕрд ис ӕвзӕрстыты, бӕрӕгбӕтты, спортивон мадзӕлтты рӕстӕг адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны ӕмӕ террористон акттӕй бахизыны хӕс. Ӕхсӕнадон мадзӕлтты рӕстӕг полицӕйы кусджытӕ рад хӕсдзысты дывӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Сергей Меняйло ма бафӕдзӕхста, цӕмӕй сӕ куыст фӕкарздӕр кӕной аварион-диспетчерон службӕтӕ, кӕцытӕ дзуапп дӕттынц ахсджиаг инфраструктурӕйы ӕнӕрлӕугӕ архайдӕн. Что касается обеспечения проведения всех этих мероприятий и охраны, согласование действий с МВД по поводу привлечения к этим мероприятиям общественной организации, и ДНД, там, казачество, значит, ЧОПы и так далее и тому подобное. Все это должно проходить по единому замыслу и плану, вот, и соответствующие разводы на базе МВД должны проходить. Сергей Меняйло архайдта Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры иугонд ахуыргонд советы кадджын ӕмбырды. Мадзал сбастой Уӕрӕсейы наукӕйы бон ӕмӕ Уӕрӕсейы наукӕты академийы ӕртӕсӕдӕ азимӕ. Сергей Меняйло куыд бафиппайдта йӕ раныхасы, афтӕмӕй ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы размӕ цы экономикон цӕлхдуртӕ ӕвӕрынц, уыдон хъуамӕ уӕлдай тынгдӕр рӕзын кӕной наукӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕ ракодта къабазы ветерантӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕн, стӕй наукон-иртасӕн куысты хорз хатдзӕгтӕ чи равдыста, уыдоны схорзӕхджын кодта арфӕйы фыстӕджытӕй. Се хсӕн географион наукӕты кандидат Бурдзиуты Ольга, медицинон наукӕты кандидат Дзампаты Жанна, физикон-математикон наукӕты кандидат Къусраты Зӕлинӕ. Ӕмбырды архайджытӕ байхъуыстой Дзӕуджыхъӕуы наукон центры куысты 2000 ӕртыккӕгӕм азы хатдзӕгты тыххӕй докладмӕ, стӕй ацы азы пълӕнттӕм. Реформы и перемены, они все равно за собой несут развитие и прогресс. В нашем научном центре, да, тоже есть определенные школы истории. У нас есть выдающиеся или выдающиеся имена, которые вписали себя золотыми буквами. Это и Васо Абаев, да, и Фатима Бутаева, Николай Цаголов. Много имен. Самое главное, чтобы мы их не забывали. Второй момент, все-таки в науке, как и как не везде, точнее, в науке, должна быть преемственность и школа. Алагиры районы хъӕууон хӕдзарады дыууын кусӕгӕй фылдӕр райстой паддзахадон ӕххуыс. Уый руаджы сарӕзтой 35 куысты бынаты. Ацы аз та ма фӕуыдзысты ноджы фылдӕр. Уый тыххӕй парламенты рацӕугӕ ӕмбырды фехъусын кодта муниципалитеты сӕргълӕууӕг Дзантиаты Ислам. Куыд радзырдта, афтӕмӕй район ӕнтыстджынӕй рӕзы. Арӕзт дзы цӕуынц куыд республикон, афтӕ национ проекттӕ дӕр. Сног дзы кодтой дондӕттӕн ӕмӕ донуадзӕн хӕтӕлтӕ. Социалон службӕтӕ дӕр дзы куыд ӕмбӕлы, афтӕ кусынц. Ивгъуыд аз цӕрджытӕн сӕххӕст кодтой 180 лӕггады. Уыдоны хсӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕн ӕххуыс. Ӕмбырды ма ныхас цыд ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фарстатыл дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Зынцъар, Нар ӕмӕ Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы хъӕуы саразын кӕнӕ та бындуронӕй сцалцӕг кӕнын фелсырон-акушерон пункттӕ. Амбулаторитӕ цух сты Суадаг, Мызур ӕмӕ Майрӕмадаг. Районы фондз пункты хъӕуы культурӕйы хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнын. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз бабар кодта дзуапдӕттӕг министрадтӕ ӕмӕ комитеттӕн иумӕйагӕй бакусын уыцы фарстатӕ алыг кӕныныл. Мы должны видеть дальше, и перспективы должны быть более осмысленными, поэтому нужно посмотреть и самому району, Ислам Исламович и Герман Борисович, те объекты, которые требуют реконструкции, капитального ремонта, в ближайшие там 5-10 лет должны быть обозначены, и по ним должна вестись работа и по составлению проектно-сметной документации, смет и по новому строительству. И тогда мы будем со своей стороны поддерживать включение этих мероприятий в госпрограмму республики и федеральные различные проекты. Очень важно. Дзӕуджыхъӕуы схорзӕхджын кодтой акци «Мастер цифрового общения» уӕлахиздзауты. Дипломтӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ архайджытӕн кадджын уавӕры радтой республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла ӕмӕ регионы нымӕцон рӕзты комитеты сӕрдар Гахаты Даниил. Рамбылдтой ӕртӕ ахуыргӕнӕджы ӕмӕ ӕхсӕз скъолайы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, информацион-коммуникацион платформӕ «Сферум» сарӕзта онлайн-марафон уӕрӕсейаг ахуыргӕнджытӕн. Уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ алы регионы дӕр равзӕрстой ӕппӕты зӕрдӕргъӕвддӕрӕй чи бацархайдта, уыдоны. Фыццаг бынат бацахста Цӕгат Кавказы хъӕды хӕдзарады механизаци, автоматизаци ӕмӕ управленийы техникумы педагог Гаглойты Майя. Платформӕ «Сферум» у лӕвар паддзахадон платформӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн. Ис дзы видеоуроктӕ кӕнын, чатты ныхас кӕнын, файлтӕ кӕрӕдзимӕ ӕрвитын, видеоматериалтӕ ӕмбырд кӕныны фадӕттӕ. Последние полтора года очень много делается в части информатизации. Это не касается перевода образовательного процесса на дистанционное обучение, на там, масштабное внедрение информационных технологий, но это говорит о том, чтобы жителям, родителям, учащимся становилось легче. Только за последний год несколько услуг в сфере образования были переведены в электронный вид, что облегчило работу жителям. Диссаджы хорз конкурс уыди. Ольга Витальевнайӕн стыр бузныг, ахӕм конкурс кӕй ӕрхъуыды кодтой. Хуыздӕр уыдзӕн сывӕллӕтты хсӕн дӕр куы уаид ацы конкурс, уӕд цӕмӕй арӕхдӕр нӕ бон уа сывӕллӕттимӕ нӕ куыстытӕ лӕвар кӕнын. Бирӕ ногдзинӕдтӕ дзы райстам нӕхицӕн, куыд ахуыр, канд ахуыргӕнджытӕ нӕ, фӕлӕ ма нӕ ахуырдзаутӕ дӕр. Адджинӕгтӕ фысджыты ӕркастмӕ Дзӕуджыхъӕуы торт скӕныны фӕдыл курдиӕттӕ ист фесты. 15 архайӕгӕй иннӕ къӕпхӕнмӕ рахиздзысты авд адӕймаджы. Ӕрдӕгфинал арӕзт ӕрцӕудзӕн 12 февралы базарадон-экономикон колледжы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕвзарӕн къӕпхӕны архайыны бар уыд, кӕй фӕндыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Арӕзт уыд фӕсаууонмӕ. Ӕркаст сбастой Дзӕуджыхъӕуы 240 азы юбилеймӕ. Уӕлахиздзауы сбӕрӕг кӕндзысты ӕвддӕсӕм февралы Штыбы фӕзы. Уым жюрийы уӕнгтӕ 240 адӕймаджы равзардзысты нӕ горӕты адджындӕр ад. Ӕвзарӕг суӕвын дӕр зын нӕу, уый тыххӕй хъӕуы нӕ горӕты историйы тыххӕй чысыл тест ныффыссын администрацийы сайты. Во время финала будет и концертная программа, будут различные конкурсы, можно будет пообщаться с конкурсантами, поболеть за них, будут фотозоны, анимации. То есть мы постараемся сделать это таким небольшим городским праздником, чтобы выбор торта, он действительно был событием в жизни Владикавказа. И это будет, скорее всего, наверное, первое такое большое мероприятие в рамках 240-летия Владикавказа. И можно сказать, что мы им откроем праздничные мероприятия, которые на протяжении всего года во Владикавказе будут проходить. Зӕронд дзаумӕттӕ цы фӕкӕнӕн ис? Ацы фарстаимӕ алчидӕр ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ сӕмбӕлы. Раздӕр сӕ-иу кӕд ӕппаргӕ кодтой, уӕд нырыккон дуджы экологийыл ауӕрдгӕйӕ ӕнӕбӕзгӕ дзаумӕттӕн ӕндӕр пълан скӕнынц. Зӕгъӕм, ногӕй сыл бакусынц. Дзаума ссары ног хицау ӕмӕ ма дзы уый фӕпайда кӕны дӕргъвӕтин рӕстӕг. Ацы хъуыддаг республикӕйы сарӕх кӕныныл архайы нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар. Ивгъуыд аз Тека Бандурова ма фӕсивӕдон проекты ӕркасты грант дӕр рамбылдта. Иу сынк иннӕйы фӕдыл ӕмӕ зӕронд дзаума йӕ хуызы скалы. Дыууӕ иухуызоны дзы не ссардзынӕ. Дизайнер Тека Бандурова сабийӕ фӕстӕмӕ хъомыл кодта сфӕлдыстадон бинонты хсӕн. Алкӕддӕр ӕй зыдта, йӕ цард аивадимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый. Каст фӕци Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-техникон факультет. Уыйбӕрц дзаумӕттӕм сӕмбӕрд ӕмӕ сын бынат нал фаг кодта. Аппарын сӕ йӕ цӕст нӕ уарзта, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр уыдысты ногты хуызӕн. Арӕх-иу ме мбӕлттимӕ сарӕзтам своп-изӕртӕ. Цы нысан кӕны своп, ӕрбахастам-иу дзаумӕттӕ ӕмӕ-иу сӕ кӕрӕдзийы хсӕн ивтам, йӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн цы фӕцӕуа, уымӕ гӕсгӕ. Чысыл фӕстӕдӕр акци апарахат, ӕнӕхъӕугӕ дарӕс хӕссын чи райдыдта, уыдон нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Уӕд чызг хъуыды кӕнын райдыдта, уыйбӕрц дзаума цы фӕкӕна, ууыл. Сфӕнд кодта сӕрмагонд проект саразын. Йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты йӕ хӕлӕрттӕ. Ныридӕгӕн къорды кусы фондз адӕймаджы. Не столько это Ацы хъуыддаг раст ӕмӕ пайда у ахӕм хуызы ауӕрдӕм экологийыл, уымӕй уӕлдай ма у цымыдисаг архайд. Адӕм ӕрбахӕссынц ӕмӕ баивынц сӕ дзаумӕттӕ, вӕййынц алыхуызон стиль ӕмӕ хуызы. Алы дзаумайӕн дӕр ис йӕхи цымыдисаг истори. Дзаумӕттӕ куы райсынц, уӕд сӕ равзарынц. Сӕ иу хай арвитынц хӕрзаудӕн фондтӕ ӕмӕ приюттӕм, иннӕ хайыл та дыккаг хатт бакусынц ӕмӕ сӕ уӕймӕ равӕрынц. Ис дзы рагон хъуымӕцтӕй хуыд дарӕс дӕр. Текӕйӕн йӕ нанайӕ баззадысты. Дзаумӕтты аргъ зынаргъ нӕу, акциты рӕстӕг та ма зӕрдӕмӕдзӕугӕ дзаума ис ахӕссӕн лӕвар дӕр. Идея проекта близка. Ацы проекты архайд мын тынг хӕстӕг у, уымӕн ӕмӕ мӕ уырны, ацы хъуыддаг экологийӕн стыр пайда кӕй хӕссы. Ӕхсызгон у, ӕмзонд адӕм бирӕ кӕй сты, уый. Дарӕсыл дзургӕйӕ та мӕ бон зӕгъын у, кӕй сты хӕрзхъӕд. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ам. Фарон бренд рамбылдта Цӕгат Кавказы федералон зылды фӕсивӕдон проекты конкурсы. Цы хцайы фӕрӕзтӕ райстой, уыдон бахардз кӕндзысты агъуысты хаццоныл, ног ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ рекламӕйыл. Афӕдзмӕ къорд сараздзӕн экологиимӕ баст 12 мадзалы, хӕрзаудӕн акцитӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ лекцитӕ. Про грант мы узнали в центре. Гранты тыххӕй базыдтам сывӕллӕтты инновацион сфӕлдыстадон центр FabLab Алания-йы. Йӕ разамонджытӕ Инга Тваури ӕмӕ Гӕбӕраты Кристинӕ. Тынг нын баххуыс кодтой, бацамыдтой нын алцыдӕр. Ирд нывтӕй уӕлдай секонд-хенды къултыл фенӕн ис экологон баннертӕ. Уыдон ма адӕймаджы зӕрдыл ноджы иу хатт лӕууын кӕнынц, бирӕ нӕхъӕугӕ уӕлӕдарӕс ӕвзӕрырдӕм куыд ахады, уый. Экологические проблемы. Экологиимӕ баст фарстатӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, хъуыддаг ӕрмӕст нӕхӕдӕг фӕхуыздӕр кӕндзыстӕм. Цас раздӕр ӕй бамбарӕм, уыйас хуыздӕр. Уӕхӕдӕг ма йыл ахъуыды кӕнут, афӕдзмӕ ӕппӕт дунейы уадзынц уыйбӕрц уӕлӕдарӕс ӕмӕ дзы зӕххы къорийы стухӕн ис. Экологи у адӕмы сӕйрагдӕр фарстатӕй иу. Пайда бавӕрӕн бахӕссӕн у алкӕй бон дӕр, ӕрмӕст хъӕуы бӕрнондӕр цӕстӕй кӕсын, цы дзаумӕттӕ ӕлхӕнӕм, уымӕ. Калоты Дзерассӕ, Отараты Зоя, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.